Ils vont le tourner, le dos, ils vont le tourner. Regardez là, plus cher, et puis tourne le dos. Allez, peu cher. Attends, moi aussi je vais. Qu'est-ce qu'il y a? Allez, booste-toi, booste-toi, booste-toi. De l'accent en neige, moi? Pourquoi cette faveur? Pourquoi ce privilège? Et si je vous disais à mon tour, Jeanne du Nord, que c'est vous qui pour nous semblez l'avoir si fort, que nous disons de vous, du Rhône à la Gironde, ces gens-là, ils n'ont pas le parler de tout le monde. Et que, tout dépendant de la façon de voir, ne pas avoir d'accent, pour nous, c'est en avoir. Mais non, je blasphème, et je suis las de feindre. Ceux qui n'ont pas d'accent, je ne puis que les plaindre. Emporter de chez soi cet accent familier, c'est emporter un peu de terre à ses souliers. C'est un peu cet accent, invisible bagage, le parler de chez soi qu'on emporte en voyage. C'est pour le malheureux à l'exil obligé, le patois qui déteint sur les mots étrangers. Avoir l'accent, enfin, c'est chaque fois qu'on cause, parler de son pays, tout en parlant d'autre chose. Non, je ne rougis pas de mon fidèle accent. Je veux qu'il soit sonore, clair, retentissant, et m'en aller tout droit, l'humeur toujours pareille, en portant mon accent fièrement sur l'oreille. Mon accent, on devrait l'écouter à genoux. Il nous fait emporter la Provence avec nous. Il fait chanter sa voix dans tous mes bavardages, comme chante la mer au fond des coquillages. Écoutez, en parlant, je place le décor du torride midi dans les brumes du nord. Mon accent porte en soi d'adorables mélanges, des fluves d'olivier et des parfums d'orange. Il évoque à la fois le feuillage bleu-gris de nos chers oliviers aux vieux troncs rabougris et le petit village où les treilles splendides éclaboussent de bleu les blancheurs des bastides. Cet accent-là, Mistral, cigale et tambourin, à toutes mes chansons donnent un même refrain. Et quand vous l'entendez chanter dans ma parole, tous les mots que je dis dansent la farandole. On t'attend. On t'attend. Allez, elle est là. Allez, c'est parti. C'est parti comme en 14. T'as du mal à se lever. Hein. Allez, je vais vous dire la mamie. Tu viens écouter Tu viens m'écouter? Je vais Tu t'assis alors. Je vais réciter la mamie. Tu t'assis sur une chaise. Bonjour. Ah, là, j'arrive alors. Attends, Attends, il y a une nouvelle. tu t'en vas? Non, tu t'en vas pas, là, ça peut pas. Combien il dure ton skate? 3 minutes? Ouais. Oh écoute, si tu es pas contente, dis-le. Elle veut pas. T'en vas pas, maman? Allez, encore une qui s'en va. Allez, c'est parti, c'est parti. Mais tant pis. Oh, c'est bon. Non, elle arrive là. Ah non, non. Elle se tenait assise toute. Attends, plus fort et on se tait derrière. Hein. 3, 4. Elle se tenait assise tout au bout de la table et nous impressionnait par sa lenteur. On la voyait si vieille, toute ridée, misérable, que l'amour, peu à peu, fit place à la rancœur. Je la voyais partout. C'était là dans ma tête. Elle me suivait partout lorsque je travaillais. Elle voulait m'aider avec son air tout bête. Elle gênait nos projets. Elle gênait notre vie, la mamie. À quelque temps de là, prétextant des vacances, je l'emmenais là-haut au flanc du Luberon. Tu seras bien, mamie. Tu verras la Durance du haut de la terrasse de la grande maison. Ces maisons-là sont faites pour les vieux. Regarde comme ils sont bien. Ils ont l'air bien heureux. Comme tu veux, petite, si c'est pour ton bien-être. Je la laissais toute seule et pas fière du tout. L'air était encore chaud, pourtant je frissonnais. Et le chant des oiseaux, murmurant dans le lierre, criait à mon oreille. Qu'as-tu fait de mamie? Les jours se suivaient,
Je cherchais la quiétude, mais tout me rappelait l'absence de l'aïeul. Chaque brin d'herbe, de thym, de romarin criait à mes oreilles « Qu'as-tu fait de ma mère ?» Même le chant des sources dans le clair matin chantait dans mon cœur lourd des cantiques de deuil. Et le mistral qui soufflait sur la garrigue, en venant s'écraser au portail de la digue, criait « Qu'as-tu fait de ma mère ?» Alors je suis venue m'asseoir où elle se tenait assise, sur le vieux banc de pierre. Et là, j'ai repassé le passé dans ma tête. Je l'ai revu lorsque j'étais petite, au portail de l'école où tous les jours elle venait me chercher. Je sautais dans ses bras, je l'embrassais tout doux et je nissais tendrement ma tête dans son cou. Elle me portait un peu, puis, ma main dans sa main, elle ajustait son pas pour bien suivre le mien. Elle me racontait les bois, les forêts, les moutons. Elle cueillait au buisson des réserves de mûres et m'offrait les plus grosses comme un présent de choix. Et elle riait très fort en voyant ma figure toute barbouillée par ce festin de roi. Et le soir, près de mon lit, elle venait me bercer de chansons provençales, d'histoires de bergers, et je m'endormais, heureuse de sa chaude présence. Au fil des souvenirs, mon cœur s'est apaisé. Alors, j'ai repris le chemin qui mène à la grande maison, retrouvé la mamée, lui demander pardon. J'ai pris tout simplement sa main sans rien lui dire. Une larme brillait au milieu d'un sourire. Et c'était moi, cette fois, tout au long du chemin, qui ajustais mon pas pour bien suivre le sien. Une mamée, c'est précieux, c'est tant de souvenirs. Si vous en avez une, jusqu'au bout de ses jours, gardez-la près de vous. Et quand elle devra mourir, vous lui fermerez les yeux dans un geste d'amour. Si aujourd'hui le chant des cigales me pose la question tant de fois redoutée, je peux le cœur joyeux en dire digne provençal, répondre fièrement, elle est là, la mamée. Bravo. C'est beau, On hein? nous fait pleurer, hein. Poème de Zamacoïs, l'accent. De l'accent, mais après tout en neige. Pourquoi cette faveur? Pourquoi ce privilège? Et si je vous disais après tout, gens du Nord, que c'est vous qui pour nous semblez l'avoir très fort? Que nous disions de vous du Rhône à la Gironde, ces gens-là n'ont pas le parler de tout le monde. Et que tout dépendant de la façon de voir, ne pas avoir d'accent pour nous, c'est en avoir. Eh bien non, je blasphème, et je suis là de feindre. Ceux qui n'ont pas d'accent, je ne peux que les plaindre. Emporter avec soi son accent familier, c'est emporter un peu sa terre à ses souliers. Emporter son accent d'Auvergne ou de Bretagne, c'est emporter un peu sa lande ou sa montagne. Lorsque loin de chez soi, le cœur gros, on s'enfuit, l'accent. Mais c'est un peu le pays qui vous suit. C'est un peu cet accent invisible bagage, le parler de chez soi qu'on emporte en voyage. C'est pour le malheureux à l'exil obligé, le patois qui déteint sur les mots étrangers. Avoir l'accent enfin, c'est chaque fois qu'on cause, parler de son pays en parlant d'autre chose. Non, je ne rougis pas de mon si bel accent. Je veux qu'il soit sonore et clair, retentissant, et m'en aller tout droit à l'humeur toujours pareille, en portant mon accent sur le coin de l'oreille. Mon accent. Il faudrait l'écouter à genoux. Il vous fait emporter la Provence avec vous, et fait chanter sa voix dans tous nos bavardages, comme chante la mer au fond des coquillages. Écoutez, en parlant, je plante le décor du torride midi dans les brumes du Nord. Il évoque à la fois le feuillage bleu-gris de nos chers oliviers, aux vieux troncs rabougris, et le petit village où la treille splendide éclabousse de bleu la blancheur des bastides. Cet accent-là, mistral, cigale et tambourin, à toutes mes chansons donne un même refrain. Et quand vous l'entendez chanter dans mes paroles, tous les mots que je dis dansent la farandole.